Helo, Rhys yma, a heddi mae gyda ni fideo cam wrth gam peintio, rhywbeth bach yn wahanol. Mae'r dwdlo yn amlwg dal yn bwysig, mae eisiau ni gael rhywbeth o ddwdl bach ar y papur cyn dechrau, ond ni'n mynd i drio peintio gyda paint acrylic heddi. Felly cyn dechrau, mae eisiau ni gael paint gwyn a paint du. Mae nhw yn amlwg yn rili bwysig. A wedyn mae eisiau doi lew arall yn chi. Dwi wedi mynd am borffor a dwi wedi mynd am goch. Byddwn ni'n cymysgu ddoi lew na gyda'r gwyn. Os welltach chi ddoi lew gwahanol i'r porffor a'r coch, mae croeso i chi ddewis doi o'ch hunan. Mae hefyd eisiau chi gael papur sy'n gallu cymryd paint acrylic a o leia 3 brwsh o faint gwahanol. Mae'n rili bwysig cael un tenau iawn a wedyn falle un canolig a un sy'n chydig bach yn fwy. Mae 4 dy fi, falle byddai ddim yn defnyddio'r un mwyaf. Yn cymryd dim ond un o'r ddau yma bydd angen arno fi. Hefyd i'r ochr mae gyda fi bot fach o ddŵr, jyst i olchi brwsh neu ychwanegu chydig o ddŵr i y paint ni'n mynd i fod yn defnyddio. Mae eisiau pensil. Defnyddiwch eich pensil i dynnu llun siap calon i ddechrau bant. Ni'n mynd i drial wneud darlun bach Calon Lan. Maint A5 yw yn dudalen i fan hyn. Mae croeso chi fynd am rhywbeth sy'n fwy o faint, A4 neu A3 hyd yn oed. Mae hwnna'n mynd i wneud bywyd ychydig yn haws o ran siapiau mwy o faint i beintio, ond yn amlwg mae'n mynd i gymryd ychydig mwy o amser i beintio a cymryd mwy o baint i wneud. Felly, cymrwch eich pensil, tynnwch lun siap calon. Does dim rhaid i'r calon yna fod yn hollol berffaith. A wedyn, be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i roi llinell a mynd ar draws fel yna. Dyma ble ni'n mynd i dorri yn calon i mewn i focsys. Ni'n mynd i gael Calon Lan ar y top, felly ni'n mynd i wneud C, A wedyn yn y canol, dewn ni lawr a mynd draw ychydig i wneud yr L. Felly mynd ni C, A, L, O, N, a wedyn mae gyda ni lan ar y diwedd, felly gewn ni L, a torri hwnna yn ei hanner. Mae to bach ar yr A, felly mae croeso chi wneud llinell bach yn mynd ar draws fyd. Felly dylen ni fod yn cael 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae 9 siap gwahanol gyda chi. Ond peth mwyaf pwysig yw, os yw'r L yn dechrau yng nghanol o siap fel yna, dylech chi fod yn iawn. Okay? So Calon Lan, a ni'n mynd i fynd yn llawn daioni. Dyn ni ddim yn mynd i roi mwy na mewn. Okay? So ni'n mynd i unwaith eto fynd ar draws. Ni'n mynd i gael yn llawn ar draws y canol a wedyn daioni ar y gwaelod. So Calon Lan, yn llawn, so sy'n ni unwaith eto yn torri un yn y canol, okay, fel bod ni 2 siap mawr. Gewn ni dorri yr ochr chwith mewn i 2, felly dyna'n yn ni. So Calon Lan, yn, mae eisiau ni ffitio llawn mewn fan hyn. Felly peth gorau i wneud yw torri yn hanner gyntaf, felly bod 2 dyn ni. A wedyn yn y bocs yma, ni'n mynd i roi y 2 L ar gyfer y L, a bydd hwnna'n gadael bocs i'r A. Felly ni'n mynd i fynd lawr a draw, yr un peth eto, lawr a draw, a wedyn hwnna'n rhoi bocs i'r A. Mae U a yn dyn ni'r ôl, felly mae eisiau ni i just torri hwnna yn ei hanner. Dwi'n mynd i symud y brwsys yma mas o'r ffordd, rwy'n bod bach mwy le gyda fi am y tro. So Calon Lan yn llawn, wedyn mae daioni gyda ni ar y diwedd fan hyn. Felly, daioni, D, A, un tenau i'r I dot, D, A, I, O, ychydig bach yn fwy, yn I. So, D, A, I, O, yn I. Dyle fo 6 bocs gyda chi. Okay? Does dim eisiau bocsys yr I dots i fod yn rhy drwchus. Felly, dyna mwy na lai yw'n siapiau ni. Felly dyma ble mae'r hwyl nawr yn dechrau. Yn amlwg, mae rhaid chi ni siŵr bod ydych chi'ch siapiau cywir cyn dechrau, bod chi wedi cyfri y bocsys yn iawn, neu pan byddwch chi yn dod i beintio a llenwi eich llythyrennau mewn nes mlaen gyda'r D, bydd gyda chi felly bocs yn ormod, neu dim digon o bocsys ac yn y blaen. Okay? Ni'n mynd i adael am y tro y tu fas. Fi'n credu mae hwnna bydd un o'r pethau y lliwiau ola ta beth byddwn ni'n rhoi mewn cyn ychwanegu'r D. Y rheswm yma yw, dyn ni ddim eisiau gorfod pwyso ar rhywbeth sy'n lib yn syth. Okay? Felly, be ni'n mynd i fynd am nawr yw yn lliw y prif liw, sef y lliw i chi eisiau dewis ar gyfer eich calon. Mae dy fi y porffor,
Dwi'n mynd i fynd ar brwsh canolig byddwn ni'n gweud. Okay? So, os ydyn ni'n meddwl am 3 brwsh, gyda ni brwsh bach wedyn i fynd rownd pethau'n ddi, mae gyda ni brwsh canolig, a wedyn mae gyda ni y brwsh mwy o faint. Okay? So dwi'n mynd i ddechrau gyda'r brwsh canolig, a dwi'n mynd i ychwanegu dŵr i ganol fan hyn, a rhoi chydig bach o'r porffor mewn hefyd. Okay? Dyn ni ddim eisiau fe'n rhydd o'r llyd, ni eisiau bod digon o baint yma, ond mae jyst ychwanegu chydig bach o ddŵr i wneud ei rydeg ychydig bach, fel bod e'n llifo bach yn haws ar y papur ei hunan. Beth i ni wedyn yn mynd i wneud, achos yn amlwg sy'n pwynt i ni liwio pob un o'r rhain mewn yn union yr un lliw. Mae rhaid i ni gael gwahaniaeth rhwng lliwiau chydig bach fwy tywyll ac yn y blaen. Felly, ni'n mynd i ychwanegu bach o'r gwyn ato fe wrth i ni fod yn mynd yn ein blaen hefyd. Ond ar gyfer y siapiau sydd bron y bod yna'n barod, so mae gyda fi ol fan hyn, bydd ddim eisiau ychwanegu unrhyw ddi hwnna, so dwi'n mynd i gadw hwnna lliw yw yn awr. So, pwyntiwch eich brwsh, ffordd mae'r linell yn mynd, so os linell yn mynd am i fyny neu yn dod i lawr, pwyntiwch top y brwsh y ffordd mae hwnna yn mynd, a wedyn gewch chi linell bach sydd yn weddol o syth. Unwaith to, dyw e ddim yn ei gwanaeth os nad yw'n hollol berffaith i chi. Ni'n mynd i fod yn rhoi'r di mewn nes mlaen a wneud hwnna byd o wahaniaeth ar gyfer jyst tacluso yr ymylon, yr rough edges yna i mewn. Okay? So, felly peidiwch becso. Os ych chi'n gweld bod e wedi mynd ychydig yn streaky, bod chi'n gweld bod rhannau o'ch siap chi chydig yn fwy tywyll neu'n fwy golau neu gilydd, mae croeso i chi ychwanegu chydig bach mwy o baint, ond unwaith to, dwi ddim yn ei lot o'r wahaniaeth. Okay? Beth mwy o bwysig bod chi'n trial aros tu fewn y llinellau gorau chi'n gallu. Dwi'n mynd i wneud hwnna. Dwi wedyn, y peth mwy o bwysig bod chi ddim yn peintio bocs sy'n cyffwrdd y hwn, neu sy'n cyffwrdd llawer gyda fe yr un lliw. So byddwn ni ddim eisiau rhoi hwn drws nesaf yna, neu bydde y bocs yna wedi troi yn un bocs mawr. Os ych chi'n gweld bod y paint o ran y lliw ych chi'n defnyddio'n dechrau rhedeg mas, ychwanegwch ychydig bach mwy mewn i'r canol yna. Os oes eisiau ychwanegu bach fwy o ddŵr, ychwanegwch e. Mae cymysgu'r dŵr mewn yn ddigon da yn neud byd o wahaniaeth, gewch chi ddim lwmpau wedyn. Fi'n mynd i neidio nawr yn, a na i fynd draw fan hyn i beintio yr un yma. So chi'n sylwi bod fi yn symud pa ffordd mae'n frwsh yn gwynebu neu'n teithio er mwyn cael y llinellau yna'n weddol o syth. Os ych chi yn mynd tu fas y llinellau chydig bach, unwaith eto, dyw e ddim diwedd y byd. Okay? Gallwn ni gywiro chydig o nes mlaen. Reit, mae'r ddau yna, dwi ddim yn mynd i allu wneud yn byd arall yn y top ar wahân falle'r un yma, ond dwi'n mynd i fod yn neidio lawr fan hyn i wneud yr un hyn. So, na i anwybyddu hwnna'n fyned. Falle bod chi'n peintio siapiau gwahanol i fi. Okay? Ysdim rhaid i chi peintio union yr un rhai dwi'n peintio, lliw dwi'n peintio. Okay? Fel fi'n gweud, y peth mwyaf pwysig yw bod chi'n trial lle bod e'n bosib osgoi peintio union yr un shade o liw drws nesaf i gilydd. Top y gwaelod, dyw e ddim yn ei gymaint yn ni o wahaniaeth. So gwedwch bod fi wedi bod yn peintio hwn a bod hwnna'n union yr un lliw. Dyw e ddim yn ei gymaint yn ni o wahaniaeth, ond mae fe'n edrych ychydig bach yn neisach pan mae gyda chi amrywiaeth wedi gwasgaru ar draws y dudalen. Dwi'n mynd i allu gwneud hwnna. Hwnna dim ond jyst yn twtio chydig bach o'r top na. A un peth hefyd sydd rhaid chi gofio, y mwyaf tywyll uwch lliw chi. So dyma'r y porffor mwyaf tywyll fyddai'n defnyddio. Y mwyaf tywyll yw y lleia amlwg bydd y di yn sefyll mas pan byddwn ni'n amlinellu nes mlaen. So pan byddai'n mynd rownd yr amlinelliad i gyd gyda di ar y diwedd, bydd eisiau ni fod yn rili ofalus bod ni dal yn gallu gweld y llythrenni ni newydd wneud. Right, dwi'n mynd i osgoi rhain fi'n credu, os maen nhw'n cyffwrdd y lot gyda'r all top. Felly fi'n mynd lawr fan hyn nesaf a wneud rhyw ddoi fach falle ar y gwaelod y lliw yma cyn dechrau ychwanegu bach o wyn
ar gyfer newid shade y porffor sydd yn ni ar y fyned. A pan dwi'n mynd rownd ysgolion yn peintio mewn luniau, bydde chi'n synnu faint o blant sy'n dod ato fi dweud, dwi ddim yn licio peintio, neu dwi ddim yn dda iawn, achos dwi ddim yn ofalus, neu dwi'n peintio tu fas y llunellau ac yn y blaen. Wel, i fod yn onest, gyda hwn, dim ond siapio we, sy'n rhaid chi fod yn dda iawn yn celf, sy'n rhaid chi dynnu unrhyw fath o lun cymleth, just peintio boxes yw e. A fel wedys i o dechrau, os chi'n ffeindio un y maint yma'n anoddach, newch tudalen sy'n ychydig bach yn fwy o faint, a wneith hwnna rhoi siapio mwy i chi. A gyda siapio mwy yn amlwg, mae llai o chans newch chi fynd tu fas y llunellau. Reit, so be dwi'n mynd i ddechrau ei nawr yw ychwanegu bach o'r gwyn sydd â fi mewn i y porffor. Okay? Sim fath o cywir ac anghywir i gael fan hyn, beth ni'n trial wneud yw peidio mynd yn rhy ole yn rhy gynnar, ond mae eisiau digon o wahaniaeth rhwng beth ni wedi wneud yn barod a beth ni'n mynd i wneud nesaf. Okay, so, beth neis am hwnna efo chi'n cymharu i weld, so mae hwnna eitha tywyll, mae hwn nawr wedi goleio chydig bach heb fod yn rhy ole. Dwi dal yn ychwanegu chydig bach o ddŵr. Os chi'n meddwl bod e'n rhy denau, ychwanegwch bach fwy o faint. Os chi'n meddwl bod e'n rhy drwchus, yn amlwg ychwanegwch bach fwy o ddŵr. A chi'n gweld yn barod, mae hwn wedi dechrau sa chi. Okay? Un o pethau da paint acrylic yn enwedig pan chi'n ychwanegu dŵr iddo fe. So long bod ddim ydych chi gormod o lympio yna fe, wneith sa chi'n rili gloi. Reit, nawr dwi'n mynd i ddechrau draw fan hyn tro hyn, yn cedi. A fan hyn nawr chi'n gallu gweld os ydych chi rhyw liw drws nesaf sy'n yn rhy debyg o ran lliw. Dwi'n credu ar y funud, dwi just y bant y greu. Yr un yma, dim ond just digon golau fod y wahanol i beth sy'n o'i gwmpas. A pan maen nhw'n sychu hefyd, maen nhw'n sychu chydig bach yn wahanol hefyd. A dwi'n trial llyfnhau, fel bod dim dych chi'n rhyw le sy'n gyda chydig bach gormod o baint, neu byddwch chi yn aros fel i hwnna sa chi. Dwi'n mynd i wneud ymlaen, felly na fi'r un draw fan hyn. A sdim os oes bwlch bach gwyn rhwng siapiau. Os rhywbeth, mae cael bwlch bach gwyn rhwng siapiau, yn wedi os yw'r lliwiau eitha tebyg i gilydd, wneith e helpu chi mas pan chi'n dod i wneud y dir amlinellu wedyn. Beth chi ddim yn moyn yw gadael smotiau neu llunellau di yng nghanol siap, achos mae hwnna llawer anoddach i drio sorto mas. Dwi dal jyst yn mynd o gwmpas, cadw llygad ar ble dwi wedi bod, trio cadw bant, fel bod ddim dy fi union yr un lliw drws nesaf i gilydd. A cofio i newid cyfeiriad y brwsh yn dibynnu pa gyfeiriad mae'r llinell yn mynd. A wneith hwnna helpu chi wneud llinell y syth nes. Wna i ddod draw fan hyn. Rhai pobl yn hoffi wneud yr amlinellu gyntaf, so mynd o gwmpas yr ochr. A wedyn llenwi'r canol, mae hwnna'n haws. Ond pawb gyda'i stael yw e. Okay, newch chi beth i chi'n teimlo fwy o cyffyrddus yn gwneud. Dyna un bach arall lle lawr fyna. Yr peth nesaf fi'n mynd i wneud wedyn yw ychwanegu tipyn bach o wyn eto i beth sydd gyda ni yn y canol. Felly, os newn ni'n mynd a mwy o'r gwyn ma to yn y canol a'i gymysgu fe. Dwi dal yn mynd i ychwanegu chydig bach mwy ddŵr iddo fe. Mae'n rili bwysig bod chi'n defnyddio papur sy'n gallu cymryd y paint hyn.
mae rhaid iddo fe fod yn bapur sy'n weddol o drwchus. Os wnewch chi ddefnyddio papur arferol gyda dŵr a paint, mae papur yna jyst yn mynd i blygu'n syth. Un ffordd i stopo hyd yn oed y papur mwy o trwchus fel plygu yw i wneud beth fi wedi wneud, sef fi jyst tapo yr ochrau lawr, defnyddio masking tape neu rhywbeth tebyg. Mae'n wneud hwnna'n wneud yn siŵr wedyn bod e bach yn fwy fflat i chi wrth bod chi'n peintio. Reit, so mae dyfu nawr yn goleach eto. A dwi'n mynd i trio mynd mewn i rhai o'r llefydd dwi ddim wedi bod eto, llanw'r siapiau dwi ddim wedi llanw o gwbl to. A'r holl amser, mae y siapiau chi wedi wneud yn sychu trwy'r amser. Bydd pwynt yn dod ble byddwch chi siŵr fod yn gorfod aros am ychydig bach i rhywbeth i sychu cyn amlinellu gyda'r D. Ond yn ystod y rhan yma, os ych chi yn ofalus, a'n trial wneud yn siŵr gorau chi'n gallu bod chi ddim yn gadael rhyw un man mewn rhyw siap gyda lot o baint, mi wneith sychu'n weddol o gloi. Okay? Un o'r pethau pwysig hefyd i gofio gyda paint acrylic yw mi wneith olchi off eich dwylo chi ddim problem o gwbl, ond mae cael e i ffwrdd o ddillad neu unrhyw fath o ddefnydd os chi'n cael ar y carpet ac yn y blaen yn lot fawr o broblem. Felly mae eisiau chi drial cadw fe bant o'ch dillad chi a wneud yn siŵr os oes rhywbeth digwydd bod yn mynd ar ddefnydd bod chi'n golchi fe yn syth, bod chi'n cael digon o ddŵr arno fe i gael e bant. Chi'n gweld bod y galon yn llanw lan. Chi'n gweld bod gyda ni rhyw fath o system yn adeiladu fan hyn nawr, bod chi'n gweld mwy o siap o galon yn dod wrth i ni lenwi pob siap lan. A gobeithio bod ni'n gweld digon o amrywiaeth o ran y porffor hefyd. Okay? Ni yn moyn neu fod yn borffor, so dyn ni ddim eisiau pethau hollol wahanol. Tuedd yw, os ych chi moyn yn really lliwgar, gallwch ddefnyddio mwy nag un lliw. Gallwch chi wneud yn eitha amryliw sy'ch chi moyn. Ond fel o'n i'n gweud, y broblem gyda hwnna weithiau yw neith e ddim edrych fel siap calon, ac os mae fe'n mynd i edrych yn rhy brysur. Felly mae'n well yn y farn i ty beth, pan ni'n un stael yma, i gadw at un lliw a lliwio hwnna mewn i un siap a wedyn dewis lliw hollol wahanol wedyn ar gyfer y cefndir. Mae'r D yn mynd i wneud popeth i sefyll mas ty beth, ond na beth byddwn ni'n wneud. Right, fi yn credu, gan bod fi wedi cyrraedd y pwynt nawr, sy'n un o'r rhai sydd gyda fi ar ôl yn cyffwrdd i gilydd, dwi'n gwybod nawr fi wedi cyrraedd y cam ble dyma'n liw olau. Felly dwi'n mynd i gymysgu y lliw ola yma i fod yn y fersiwn mwy agored yn. Okay, so hwn yw'r goleia bydda i'n mynd heddi o ran y porffor, fel bod e'n hollol wahanol beth sy'n barod. Neu ychwanegu bach o ddŵr to. Okay, a os oes mwy o siapiau gyda chi ar ôl, neu bod ydych chi dal cwpl o siapiau sy'n ar ôl sy'n yn cyffwrdd, dyw e ddim yn ddiwedd y byd. Okay, na gych chi'n mynd i wneud o ychwanegu un lliw bach arall, nes mlaen felly gallwch chi ychwanegu mwy o wyn eto. Neu, dim byd yn bod o just cynnwys e fel gwyn. Mae gwyn gyda'r porffor yn edrych yn ddigon neis. Ac os mae chi gofio, ni'n mynd i beintio y cefndir mewn ty beth, so bydd y gwyn yn wahanol i liw y cefndir sy'n tu ôl. A wneith y dal sefyll mas. So beth dwi'n neud nawr yw just trio mynd dros ambell i ran fyna nawr, ond ni wedi rhoi chydig bach gormod o baint lawr. Jyst fod bod e gyd yn llanw lan, ond bod fi ddim wedi gadael unrhyw beth enfawr o ran faint o baint sy'n yna yn yr un lle. Fi yn gorffen yma yn hara bach. O galon bron a llanw mewn. Os ych chi'n ffeindio bod y brwsh ych chi'n defnyddio yn rhy fawr
i'r siap i chi moyn llanw, just switchwch brush. Okay? Mantis chi fan hyn yw gallwch chi wasgu y botwm pause na'r fideo a gallwch chi stopio a mynd i ôl brush sy'n ychydig yn fwy addas falle. Neu gallwch chi olchi'r brush os yw wedi mynd yn rhywle arall a bod lliw anghywir neu be bynnag yna fe. Okay? Ond dwi nawr wedi llwyddo i lenwi popeth fyna trwy ddefnyddio jyst yr un maint brush. Okay? So yna gyd fi defnyddio nawr yw brush bach eitha canolig o ran maint a dwi jyst wedi cymysgu y porffor gyda swm gwahanol o wyn. Dwi wedi adio mwy o wyn wrth fynd mlaen i oleio fe a dwi wedi ychwanegu chydig o ddŵr bob tro. Fel bod ni wedyn yn gwybod bod e'n mynd i sychu'n weddol o gloi, ond hefyd bod e'n goleio wrth ymlaen a bod ddim dyn ni'r un lliwiau drws nesaf. Mae'r brush na, nawr wedi gorffen, does dim eisiau fi wneud dim byd arall ar brush na. Os ych chi newydd i baint acrylic, newch yn siŵr bod chi'n golchi'ch brushes yn weddol aml, a'n sicr ar ôl chi orffen yn weddol o syth, achos mae'r paint yn sychu'r un mor gloi ar y brush a bydd yw ar bapur yn aml iawn. A unwaith mae paint yn sychu tu fewn blew y brush, mae'r brush na wedyn yn gofod cael ei daflu achos mae'n caledu a mae'n amhosib i gael mas. So dyna beth i chi ddim yn moyn i ddigwydd. Reit, y cam nesaf, dwi'n mynd i droi at y brush sy'n ychydig bach yn fwy o faint. Dwi'n mynd i beintio nawr o gwmpas yr ochr. Fi dal yn sylwi, mae hwn yn sychu. Okay? Mae'n sychu'n eitha cyflym, sy'n gret. Dwi'n gwybod am rai pobl sy'n defnyddio sychwr gwallt, hair dryers, i sychu fe ychydig bach yn gynt eto. Y peth sy'n eisiau chi fod yn ofalus fyna yw bod chi ddim wedi gwneud rhywbeth sy'n rhy ddyfrllyd, bod y gormod o ddŵr yna fe, neu wneud y dŵr rhedeg a'r paint rhedeg. Fel arall, gallwch chi jyst dal eich papur chi fyny a siglo fe o gwmpas y lle, a mae chydig bach jyst i'r air i fynd eto fe. Unwaith eto, peidiwch wneud y gormod, yn enwedig os gyda chi lot fach o ddŵr dal yn rhedeg ar y papur neu wneud e fynd o un siap mewn i'r llall a wneud e sboilio'ch gwaith chi. Reit, dwi'n mynd i droi hwn rownd ychydig bach. Mae'n amser nawr, so mae bush gland fi, mae y coch yma yn mynd i gael ei ddefnyddio nawr, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r coch gyda ychydig bach o wyn. Lan i chi pa mor ole chi moyn mynd neu pa mor dywyll chi moyn mynd. Dwi'n mynd i fynd am rhywbeth sy'n eitha yn y canol. So eisiau fynd rhy binc o ran rhywbeth o hot binc. Ond dwi ddim chwaith eisiau fe bod ni ffili weld e. Dwi hefyd yn mynd i chwanegu bach o ddŵr iddo fe. Fel bod e ddim yn hollol drwchus. A fel fi wedi gynnau, os oes gyda chi bach o ddŵr, mae'n swnio'n od, ond os ychwanegwch chi bach o ddŵr iddo fe, wneith e sychu yn gynt ar y papur. Jyst bod chi ddim yn rhoi gormod yn anweg. Reit, bach to. Cymysgu fe mewn yn dda. Fel bod ddim dyn ni lwmpia neu ambell i ran sydd gyda lot o baint, ambell i ran wedyn sydd ddim wedi cymysgu o gwbl yn rhy ddarfflyd. Reit, so tro yma nawr, mae gyda fi dap yn mynd o gwmpas y llun, felly dwi'n gwybod bod fi'n gallu peintio'n eitha niben rhwng fan hyn, a wneud byddai'n gallu tynnu fe gyd i ffwrdd ar y diwedd a wneud adael llinell bach syth. Okay? Os ych chi ddim wedi rhoi tap, dyw e ddim diwedd y byd. Na gyd sydd eisiau chi wneud yn siŵr o yw bod chi yn trio wneud rhyw fath o betrial bach neu sgwar neu be bynnag eitha taclus gwmpas yr ochr. Okay? Os ych chi'n gweld bod chi'n wneud rhywbeth mas o baint, sy'n byd o bod o ychwanegu mwy, a tro yma, dyw e ddim chwaith yn ei lot o wahaniaeth os yw'r pinc yn newid o ran lliw wrth fynd trwyddo, ac os un lliw yw yn y pen draw, dyw e ddim yn ei gwahaniaeth os ych chi wedi dechrau gyda un shade bach o binc a bod yn dechrau newid i shade bach arall. Okay? Gallwch chi ychwanegu bach o ddŵr mewn iddo fe, a wneud ei gyd gymysgu yn y pen draw ta beth. Beth mwyaf pwysig yw pan chi'n dod yn agos i'ch calon chi, bod chi'n mynd mor agos ych chi'n gallu i'r galon, ond triwch byd o cyffwrdd y porffor os nad ych chi'n gallu help, achos wedyn wneith gymysgu gyda'r porffor rwy'n bydd chi bob math o broblem. Gyda'n steil i, fi'n gwybod bod mae lot o bobl, a byddwn ni'n gweud y rhan fwyaf o bobl sy'n peintio,
maen nhw eisiau paint i redeg a cymysgu mewn i'w gilydd. Ond un o'r pethau felly sy'n apelio, yn wedi mewn ysgolion gyda fi'n peintio, yw mae bloc o un lliw yw bob siap fel arfer. Felly mae'r y paint sy'n cymysgu gyda fi, dyw e ddim yn mynd o un siap i'r llall. Dwi'n cymysgu ar y palet, neu yn y pot, neu be bynnag. A wedyn, ni'n cael yr ymrywiaeth o liwiau, ond maen nhw yn ymrywio o focs i focs yn hytrach na yn rhywbeth o newid shades o fynd lawr. Right, os chi eisiau osgoi streaks, y ffordd gorau neu na fi wedi ffeindio yw i drial brwsio reit o draws y papur. Y mwyaf o rhywbeth o dab-dabs i chi wneud, y mwyaf o farcu y brwsh gewch chi. Dim bod problem dy hwnna chwaith. A chi'n gweld to, dwi'n trio cael gwared o y gwyn sy'n yng nghanol y siap. So unrhyw wyn sydd gyda ni yn y petriol, dwi'n trio cael gwared o. Ond wedyn wedi gweud na, unrhyw le ble ni'n dod yn agos i'r porffor, dim ots os ys bach o wyn fyna ar yr ymylon, achos beth sy'n mynd i ddigwydd fyna yw mae'r D, wrth amlinellu nes mlaen, mae'r D yn mynd i guddio fe ta beth. So peidiwch poeni o gwbl. Os gewch chi ambell i streak, unwaith to, dyw e ddim yn ei gwahaniaeth. Mae croeso i chi decluso pethau lan ar y diwedd sy'ch chi rili'n moyn. Gwedwch bod chi'n teimlo ar y diwedd wrth i bethau sychu o, nes i fethu rhywbeth bach hwnna. Mae eisiau fydd yn ôl i wneud ac yn y blaen. Dyw hwnna ddim yn broblem. Ar y pwynt un to, jyst fel bod pethau'n sychu chydig bach yn gynt, be ni'n mynd i wneud yw ni'n siŵr bod ni'n cael gwared o unrhyw blobs. Un o'r pethau eraill dwi wedi wneud fan hyn i stopio y papur i blygu gormod yw dim just stico fe lawr, ond mae fe ar gerdyn dy fi hyd. So os chi eisiau stico ar gerdyn, rai pobl yn sticio fe ar y bwrdd, mae lan i chi. Dwi wedi rhoi mat bach lawr hefyd, jyst i wneud siŵr bod y ford ddim yn cael i beintio drosto. A wneud hwnna'n diffyn ychydig o'r, os ydych chi ford bach, os chi'n peintio'r ford y gegin ac yn blaen, wneud am ddiffyn ychydig hefyd, a safio ychydig olchi lan ar y diwedd. Reit, mae hwn dal yn sychu. Mae'r galon, fi'n edrych yn fe nawr, bron o bod yn sych i gyd. Mae ambell i lle bach sgleiniog ar ôl, ond ar wahân i na, fi'n gwybod bod e wedi sychu'n eitha da. Mae'r ochr pinc yn amlwg dal wrth i yn sychu, ond dyw hwnna ddim yn broblem ar y fyned. Ar y pwynt hyn, fe allwch chi gael ychydig bach o ymlacio, aros am ychydig, iddo fe sychu, yn llwyr, a bydd y job lot yn haws. Byddwch chi'n gallu pwyso ar eich llun chi heb bod chi yn cael unrhyw fath o gymysgu neu smydgio unrhyw ran arall. Gan bod fi'n gwneud y fideo fan hyn nawr, dwi'n mynd i fod yn cario ymlaen. Os ych chi eisiau cario ymlaen yn syth, na gyd sydd eisiau chi wneud yw mynd eich llun chi, newch hwnna cwpl o weithiau. Fi ffili wneud y tu fas shot, na hwnna bydd yn gwastraffu amser. Ond os newch chi hwnna chydig o weithiau, wneith yr air sychu fe i chi hefyd. Reit, falle bydd fe'n syniad ar yr adeg yma hefyd, sy'ch chi moyn i newid eich dŵr chi. Os chi wedi bod yn cymysgu a dipo nôl mlaen mewn i'r dŵr yn eitha aml, mae fan hyn nawr yn gyfle da i chi hefyd i gael dŵr bach ffres. Dwi'n mynd i ychwanegu chydig bach, sa'n mynd i ychwanegu gormod o ddŵr i'r D. Dwi eisiau fe i lifo, so dwi ddim eisiau fe i fod yn drwchus, ond dwi ddim eisiau fe i lifo a bod mor denau a lliwiau eraill. Ni moyn mae D i fod yn gorfod bod yn amlwg. A y peth ola ni moyn yw dŵr i gyffwrdd gyda dŵr sydd lle dal ar rhyw baint arall. So, digon o baint ar y brwsh. Hwn yw y darn mwyaf caled. Yn amlwg, dyma'r darn sy'n mynd i wneud eich llun chi edrych yn dda, ond hwn hefyd yw'r darn mwyaf caled. So, be ni'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i fynd o gwmpas yr amlinellu gorau yn gallu. Dwi'n mynd i gau y bocsys i ffwrdd, a wrth wneud hynny, dwi'n mynd i ychwanegu'r llythrennau hefyd. So, mae fe'n union, pobl sydd wedi dilyn y fideos dwdlo, union yr un ffordd,
Jyst bach yn fwy tricky tren, ac os yn amlwg, os chi'n defnyddio pensil neu wrth ddwdlo, chi'n gallu defnyddio rwbwr i gael gwared y camgymeriad chi. Fan hyn, dwi ddim cweit mor rhwydd. Okay? Os ych chi'n gwneud camgymeriad fan hyn, byddai'r eich aws sydd wedi sychu, mynd nôl i beintio lliw dros y D i gwato fe a wedyn ail wneud. Okay? So, cymrwch eich amser. Dwi, to, llaw dde, so mae'n wneud yr ochr hyn yn well gyntaf, gweithio'n ffordd o draws. So chi'n llaw chwith, byddwch chi eisiau gwneud yr ochr yma gweithio'ch ffordd arall. Okay? Ac os mae'n feddwl bod chi ddim yn mynd i orfod pwyso ar unrhyw beth sy'n mynd i smydio gyda chi. Felly, hyn o fwy pwysig na'r arfer, top y brwsh, pwyntiwch a dalwch e'r ffordd i chi'n mynd i fod yn mynd. So, bydd bynnag ffordd mae'r linell yn mynd, pwyntiwch e'r ffordd yna, a wneud yn gwneud bywyd lot yn haws i chi. Okay, so dwi'n mynd i fynd o gwmpas fan hyn. Yn slo fach. A gan bod llai o ddŵr falle yn y paint D gyda ni, falle welwch chi bod rhyw fath o pockets bach o air yn creu ambell i swigod neu swigen a yn gadael wedyn dotio bach D nawr ac yn y man. Os yw hwnna yn digwydd, yna gyd sydd eisiau chi wneud yw mynd nôl dros eich siap. Okay, mynd nôl dros y linell gorau chi'n gallu. Okay, so chi'n gweld fi'n dipo nôl yn y D yn aml iawn. Okay? Mae'n well, neu'n siŵr bod digon y baint ych chi ar y brwsh a bod chi'n cadw fynd yn slow fach a bod chi yn trial cario ymlaen pan chi'n amlwg wedi rhedeg mas o baint. Okay? Dyna pryd mae camgymeriadau fel arfer yn digwydd. Un o'r pethau fi'n dweud yn ysgol yn aml, unwaith eto pan ni'n gwneud y murluniau, mae plant yn dueddol o feddwl newn nhw llai o gamgymeriad os yw nhw ddim yn rhoi lot o baint ar y brwsh. A mewn gwirionedd, mae mwy o dro chi'n neud bywyd yn anoddach trwy beidio rhoi digon o baint ar y brwsh. Achos y duedd yw chi eisiau trio cario ymlaen pan sy'n y paint ar y brwsh a wedyn mae fe jyst yn mynd yn streaky a lot fawr o wyn yn cael ei adael yn syth. Okay, so chi'n gweld bod fi yn gweithio'n ffordd o gwmpas. Fi bron o bod yn mynd rownd y tro cyntaf. Dyw e ddim y math o beth ych chi'n gallu rhithro. Mae rhaid i chi gymryd eich amser. Okay, dwi'n hapus dy hwnna. Rhan mwyaf glib nawr, yr holl beth yn amlwg yw'r D. A mae hwnna'n mynd i gymryd ychydig bach mwy o amser i sychu, achos bod fi ddim wedi ychwanegu lot fawr o ddŵr iddo fe. So, mae hofran yn bwysig. Fi'n licio pwyso yn erbyn ochr y ford. Chi'n gallu rhoi eich dwrn lawr a pwyso ar y dwrn sech chi moyn. Mae'n hollol lan i chi. Os ych chi wedi glynu eich llun chi i'r ford, mae hwnna falle mynd i wneud rhywbeth yn haws, achos wedyn o leia chi'n gwybod bod chi ddim yn mynd i symud y llun wrth chi fod yn peintio. Okay? Ond fel mae fe dy fi ar y funud, dwi'n gorfod pwyso wrth ochr y ford a dwi'n dal y llun yn ei le gyda'n law chweithi. Okay? Ond unwaith to, mae hwnna lan i chi. A wrth wneud y llinellau sy'n mynd trwy ganol eich calon chi, a sy'n mynd i fod yn cau off eich siapiau chi, mae fe gyd i wneud a ffeindio y linell orau, y best line, trwy eich siapiau chi. So chi moyn bod y linell chi'n wneud yn cuddio unrhyw ddarnau bach gwyn oedd gyda chi rhwng bethau. Okay? Mae croeso chi droi eich llun rownd ar y pwynt yma i wneud yn haws i chi. Okay? Dwi'n mynd i, just unwaith eto, achos bod fi'n wneud y fideo, dwi'n mynd i gadw popeth yn pwyntio ato chi, fel bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Ond fi'n dueddol yn wneud llinellau hira gynta, ac os wedyn mae'n wneud y llinellau sy'n cysylltu lot yn haws. Ac os maen nhw'n fyrrach, a jyst mater o gysylltu un peth i'r llall fe. Jyst byddwch yn ofalus, hwn yw'r pwynt hefyd, os ych chi ddim cweit wedi rhoi digon o wahaniaeth rhwng lliwiau. Mae un problem dy fi fan hyn nawr, fi'n edrych yn hwnnw, beth fi wedi gwneud fan hyn, mae'r lliw yna'n edrych eitha tebyg. So, just meddyliwch, so mae'n dweud C-A-L-O-N, L-A-N. So fi'n gwybod nawr, mae dy fi linell bach fan hyn, a wedyn fi hefyd yn gwybod bod gyda fi'r L
yn dod fan hyn wedyn. Okay? So, os ych chi'n dod ar draws rhywbeth chi'n meddwl, dylen ni wedi gwneud y lliw yna, chydig bach yn o leiach, neu chydig bach yn dywyllach, neu be bynnag, sy'n eisiau becso amdano fe, neu gys eisiau chi wneud yw cadw fynd. Ar y diwedd, mae croeso i chi addasu. Jyst fel bod ni'n neud y di ola fel arfer, mae croeso i chi dal fynd nôl a addasu ambell i liw ar y diwedd hefyd. Okay? Gallwn ni liw o'r bocs na, mewn yn o leiach ar ôl fi orffen sy'n ni moyn. Okay? Right. So ni jyst yn cadw fynd fel hyn. Neu'n siŵr bod ni ddim yn gadael unrhyw fath o ddarnau gwyn ar ôl. Sim dal dy fi siwt fi'n neud rhain. Weithiau dwi'n llanw pob llythyren mewn wrth fi fynd mlaen. Tro hyn, a fel mae wedi gweithio mas, fi wedi bod yn just cau pob bocs i ffwrdd. So mae hwnna'n ffordd arall o wneud e. Byddwn ni'n gobeithio bod fi'n cyrraedd y bocs ola. Bod fi'n gallu mynd nôl lan i'r top, a bydd hwnna wedi dechrau sychu chydig. Okay? Os chi'n mynd nôl a sboto fel o'n i'n gweld fyna nawr, mae'n bell i dot bach gwyn yn dod, just llanwch nhw mewn. Tactic arall yw wneud y llinellau gyd sy'n mynd lawr gyntaf, wedyn wneud y rhai sy'n mynd o draws. Dwi ddim yn gwneud lot o wahaniaeth, okay? Ond chi'n gallu gweld nawr fel mae hwn yn mynd yn ei flaen, mae fe yn dechrau cymryd siap. Okay? Sim just yn ei calon nawr, ond mae gyda ni rhywbeth yn digwydd o fewn y galon. A mae gyda ni gobeithio bocsys clir neis yn ymddangos sy'n mynd i wneud y gwaith o roi llythrennau yn nhw gymaint yn un haws. Reit, fi eitha hapus gyda hwnna nawr, mae'n edrych eitha neis. Dwi ddim yn gweld dim byd amlwg sy'n yn anghywir dy fi. Dwi ddim yn gweld unrhyw le sy'n lot fawr o wyn. A hyd yn oes os gwyn gyda chi'n ganol siap, chi'n gweld bach o wyn dy fi fyna. Weithiau, yn dibynnu beth yw'r lythyren, weithiau mae modd cwatro'r gwynna gyda'r di. Okay? Fe jyst yn dibynnu ble mae'r lythyren, pa lythyren yw e, a ble mae'r di'n mynd o fewn hwnna wedyn. Reit, dwi'n mynd i chynegu bach mwy o ddŵr i'n ddi, gan bod fi wedi defnyddio lan y rhan oedd yn fwy dyfrllyd na i gilydd. Reit, so nawr mae llanw mewn. So calon, so fan hyn, mae eisiau fi canolbwyntio. Achos fi wedi colli count ar faint o weithiau dwi wedi gwneud llythyren a wedyn dwi'n meddwl, dim y llythyren na yw e, fi wedi gorfod mynd nôl i beintio to. So, mae hwn yn dilyn yr un ffordd o'r doodles nawr. Okay? Just mater o beintio fe mewn yn hytrach na i liwio fe mewn. So mae gyda ni C. A, ni'n mynd ar y gwaelod fel hyn. A ni'n trio cael bocs mor daclus yn ein gallu. Mae'r bocs bach uwch i benne sydd ddim yn cyffwrdd ydy'r byd arall. A. L yn ffain fel mae fe. O, cylch bach yn y canol. Yn llinell bach yn dod lawr fyna. Hyfryd. Right. L yn iawn. A. Ni'n mynd i fynd lan. A dot bach, a ni'n mynd i newid hwnna mewn i to, jyst trwy roedd fe draw. A wedyn mae ynddo ni mynd am hwnna. So chi'n gallu gweld, mae llanw hwn mewn, bron o bod, mae'n gyflymach peintio rhywbeth y seis yma, na beth yw ei ddwdlo fe. Yn amlwg, dwi yn mynd bach yn gynt na beth falle byddwn ni fel arfer yn mynd, jyst achos bod fi'n trio llanw'r fideo lan. Ond chi'n gallu gweld fel mae'n neud, okay? Gallwch chi gymryd lot fwy amser a wneud nhw llawer fwy taclus y byd dwi'n wneud, ond mae'n rhoi syniad. So, Calon Lan, yn sydd yn ei nesaf. So, Y yw'r bocs bach yma ar y top. Snad ych chi'n gallu gwneud llinellau sy'n quite mor syth yn rhai. Dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth. Okay? Jyst bod yn edrych fel y siap yw e. Dwi'n licio cael corneli mor daclus y dwi'n gallu. Cael y sgwariau neu cael y petrialau os yw e'n bosib. Ond unwaith to, mae'n cymryd amser i gael nhw'n iawn. Okay? A os nad yw'n edrych yn hollol berffaith, dyw e ddim yn ei diwedd y byd. Okay? Na ni, so ddim yn draw. Lawr. Right, so Calon Lan yn llawn, so dyn ni'n barod. A arall fyna.
Pethau fel un sy'n eisiau bod yn ofalus o bod chi ddim yn ei llinell cyntaf sy'n rhy drwchus. Os oes yw'ch llinell cyntaf yn rhy drwchus i'r newch chi ddim ffit yr ail linell mewn. Okay? Ble os chi'n tynnu llun gyda pensil, mae fe'n rhwydd iawn jyst addasu. Okay? Yr un peth o'r triongl ar y gwylod, pidwch dod o'r triongl lan gormod. Triongl bach fel hyn, iawn. Yn. So llinell mynd lan. Fel yna. A wedyn ni orffen 2 oni. Reit den, gallen ni wneud sa'n siŵr pa a fi drwy'n gallen ni wneud fach, byddwn ni'n gallu cuddio'r gwyn bach na fyna, ond i fod yn onest, fi'n mynd i wneud fel prif lythyren, felly dwi'n mynd i ddod rownd fyna i cael yr hanner cylch na. A wedyn dwi'n mynd i roi hanner cylch bach mewn fan hyn. So llun y syth, a wedyn hanner cylch bach mewn rownd. Fel yna. A, so yn y to, yn lawr, fel yna. I dot yn rhwydd, jyst mynd ar draws y top ychydig bach. O yn rhwydd. Cyddi tric dy lot yn nhw, peidio trial pwysio fe'n rhy agos i'r ochrau. Okay? Newch chi siŵr bod digon o le gyda chi bob tro. Dy a i o yn, mynd y lawr. A trwy hwn i gyd, sylwch bod fi wastad yn pwynt o top y brwsh ffordd mae'r linell yn mynd. Mae'n gwneud gymaint yn un haws i gael llinell syth. A wedyn i, yn gwneud brif lythyren i ar y diwedd, so newn ni i yn dod mewn fel la. A mynd ar dros fel la. Okay, mae wastad well wneud y siap yn fach gyntaf wedyn ychwanegu wrth fynd mlaen. Okay? So, dyna Calon Lan yn llawn 2 oni, hyfryd. A wedyn, jyst er mwyn gorffen y bant, mae rhaid chi rwyddo. So, dwi'n arwyddo un fi gyda arpeggio, a rwyddwch chi eich llun chi fel eich hun moyn. Okay. Yn yr un ffordd, defnyddiwch eich di chi ar wahân bod chi mewn dewis lliw gwahanol yn amlwg. A dyna ni. Okay. Dyma'r cyfle os ych chi eisiau i fynd nôl a ychwanegu bach mwy o liw i rhai pethau chi wedi colli mas neu be bynnag. Ond mae hwnna gobeithio yn rhoi rhywbeth o insight bach i chi o sut ydw i'n peintio wneud yn ddarnau. Mae bach mwy, di'n amlwg, ond mwy na lai, dyna beth yw pethau. Gobeithio bod chi wedi joio. Newch yn siŵr bod chi yn rhannu unrhyw luniau i chi'n creu. Bydde fe'n gret gweld nhw'n enwedig yma hwn yw'r fideo peintio cyntaf dwi wedi wneud. Phob lwc da eich gwaith. Os ych chi wedi wneud un, ych chi'n meddwl sy'n werth i fframo, wel pam lai, os chi'n gwneud rhywbeth gyda digon o forder fel hyn, mae'n digon hawdd i dorri fe i'r maint wedyn. Felly, gobeithio bod chi wedi joio dilyn y fideo a gobeithio welai chi to yn fuan. Diolch, pobl.